Napanak nagsangat igsigay at tayag sapa kakabsat digital talon nga pagpakatak dahil tinakalak na aywang basta kastoy nga dahil bagyo na kakabsat talaga sumang at iti alam lamos dito ay kataltalunan kakabsat dito Ilocos mga laki sagpaw ng balangag kita nyo iti balbalangag dito kakabsat kinagayang gitnay nagadaw katay balagag na puro day tao nagado iti nateng kakabsat dito taumam iti agsida iti balangag tarong saluyot ado iti masidsida dito Ilocos kakabsat no nateng lamos inkalagpakat itaktaltalon adan ngalawan kakabsat kinigayem na imbag nagsapatayamin namin nagpintasin iti